Já, undirbúa þennan fund sem er að bresta á.
Fyrir. Góðan daginn, góðir bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, bæjarritari og sýstjóri sem hér í sal. Býð ykkur velkominn til 393. funda bæjarstjórnar Fjarðabyggðar sem haldin hér í fundarsal á bæjarskrifstofunum á Reyðarfirði og segjan settan. Á dagskrá í dag eru eftirfarandi, það eru bæjarráðsfundagerðir 884 og 885, teknar saman til umræðu og atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir því andmælum. Skipulag- og framkvæmdanefnd númer 26 og 7, sömuleiðis teknar saman til umræðu og atkvæðagreiðslu. Fjölskyldunefnd númer 26 og 7, sömuleiðis þar með sem hætti fjallaðan þær og umræður og atkvæðagreiðslur. Sameiginlega stjórn menningarstofu númer 14, ungmennaráð númer 17 og 18, teknar saman til umfjöllun afgreiðslu og öldungaráð númer 15. Svo hér 3 önnur almenn mál. Það fyrst aðalskipulag breyting tjalds að Eskifirði. Vísa á skipulagsframkvæmdanefnd breyting sem þetta form gera með skýrari hætti, samt breyting og skipulagi þar í dalnum. Reglur menningarstyrki, uppfærðar reglur menningarstyrki sem vísa hér til frá bæjaráði, kom upp frá stjórn menningarstofu og þangað, og síðan reglur Fjarðabyggðar frá aðkomum félagsþjónustu og heimilisofbeldismál með samstarfi við lögreglu. Þetta vísa frá bæjaráði en kom frá fjölskyldunefnd þangað. Þannig að þá göngum við til dagskrár og fyrst á dagskrá eru fundagerðir bæjarráðs sem 884 og 885. Ragnar Sigurðsson borðið, beðum orðið, gerðið svo vel Ragnar. Hæstvirtur forseti, bæjarstjóri ágætu bæjarfulltrúar. Í fundargerð bæjarráðs númer 884 og 885. Þá ætla ég svona rétt að stikla á stóru. Við byrjum hér á máli 1.1 sem samskiptastefna Fjarðabyggðar. Þarna var verið að fara yfir vinnu sem Ator hefur verið að vinna með upplýsingafulltrúa sveitafélagsins. Og svona megin markmið þarna að við erum að uppfæra svona heildræna ásýnd og reyna að búa til svona meiri samfellu í því sem við erum að gera í markaðsmálum. Þannig að það sé svona heildræn hugsun á bakvið grafíkina, letrið og myndatökur falli vel að því sem að falli vel að útlitinu. Þannig að það sé svona samræmt framsetning á því sem við erum að gera í kynningar og markaðsstarfi. Og það sem að þarna verið að fara yfir, það svona svolítið svona ný ásýnd sem fellur vel að okkar áherslum og okkar svona áherslupunktum í kynningarmálum og mikilvægt að vera að taka þetta núna inn því á þessu ári munum við jafnframt kynna nýja heimasíðu og þá mikilvægt að við séum þá með nýtt kynningarefni sem að fellur að henni og það mun svo styrkja áfram svona nýtt útlit og fellur að þeirri ímynd sem að þá við viljum ná fram í nýju markaðsstarfi. 1.3 þarna vorum við að fara yfir ráðningarkerfið Alfreð. Við höfum auðvitað verið að notast við Alfreð í starfsauglýsingum og þarna svona verið að formfesta það og gera samning við Alfreð sem farin að veita mjög flotta þjónustu og fer sífellt stækkandi og eftir því sem ég kemst næst og án okkur svafa eflaust stærsti ráðningarvefur landsins í dag. Og núna erum við þá að fá með því að fá þennan samning, þá erum við að fá aukna þjónustu en við höfum verið að nýta okkur Alfreð mjög mikið þannig að þetta ekki neitt kostnaðarauki og auk þess sem að launa- og ráðningarkerfi sem við höfum verið að nota í dag ekki lengur verður ekki áfram í reglulegri framþróun þannig að það vitað mál að við þyrftum að fara í einhvers konar uppstokkun og svona framtíðalaust hvað varðar ráðningarkerfi. Ráðningarkerfið Alfreð mjög markvisst og mjög flott og leiðir til tímasparnar þannig að ég myndi segja að þetta væri mjög góð fjárfesting í alla staði. Í bæjarráði númer 885 þarna fórum við fyrst yfir umsókn í fiskeldissjóð, umsóknarfrestur rennur út í næstu viku.
Við erum svona búin að vera að fjalla hvaða verkefni við erum að taka þarna inn í, og það svona verið að leggja lokahönd á það að klára umsókn sem að verður þá tekin fyrir á næsta bæjaráðsfundi áður en að við klárum að endanlega skila því inn. Þarna þó nokkuð af verkefnum sem að við ætlum að sækja í, og mikilvægt að við séum að vanda vel til verka þar. Og svo að lokum þá hér liður 2.6 sem ég ætla að fara stuttlega yfir. Eins og allir vita þá hefur verið mikil umræða framlög til stjórnmálaflokka, og það verður enginn farið varhluta af þeirri fjölmiðla umfjöllun sem hefur verið svona einna helst beinst að stjórnmálaflokkum sem að eru með þingsæti. En jafnframt hefur verið rætt styrki sveitarfélaga til stjórnmálaflokka. Persónulega myndi ég vilja sleppa því að sveitarfélagi sé að greiða fjármuni til stjórnmálaflokka. Það ætti fyrir mér að vera undir þeim félagsskap og áhuga mönnum þá flokka að standa straum af þeim kostnaði sem að felur í sér að halda úti stjórnmálastarfi, auk þess sem að við sem að setjum í trúnaðarstörfum fyrir okkar stjórnmálaflokka eigum að sjá sóma okkar í að standa straum af þessum kostnaði sjálf. En staðan hins vegar einfaldlega þannig að okkur ber að leggja framlög inn til þeirra stjórnmálaflokka sem að ná kjöri í bæjarstjórnarkosningunum, og eins og við höfum verið að gera, og það samkvæmt lögum. Við vorum hins vegar ekki að fara yfir það þarna, heldur erum við að horfa til þeirra fjölmiðla umfjöllunar sem hefur verið, fara yfir okkar verklag sem að nota bene að mestu leyti og ég myndi segja langt umfram flest öll önnur sveitarfélög í lagi. Þeir stjórnmálaflokkar sem sitja í bæjarstjórn í Fjarðabyggð eru rétt skráð stjórnmálasamtök, og við ákváðum þarna að við myndum skerpa á verklaginu áður en næsta úthlutun fer fram, og veita þá öllum aðilum kost á því að gæta sérstaklega því að þetta sé í lagi, og þá verið að horfa til gerð ársreikningar, en það er eingöngu bara einn stjórnmálaflokkur sem að hefur ekki skilað inn ársreikningi, sem að er ein megin skyldan til að hljóta styrk til stjórnmálastarfs, eða sem framlög frá sveitarfélaginu. En umræðan hefur að mestu leyti í fjölmiðlum, og mesta gagnrýnin hefur verið út á það hvað að flokkar séu ekki búin eftir allan þennan tíma sem eru á þingi, sem eru að fá umtalsvert meiri fjárhæðir heldur en þeir stjórnmálaflokkar sem að sitja hér í bæjarstjórn, séu ekki rétt skráð sem stjórnmálasamtök, og þannig að þetta nú svona minni háttar hér, og við erum þá að kippa því verklagi í lag. Þakka fyrir, Ragnar. Vilja fleiri kveðs hljóð sem fundi að gera í bæjarás? Stefán Þór Eysteinn með beðum orðið, gerðu svo Stefán. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og starfsmenn. Það er aðeins að kveða mig til hljóðs hérna undir fund að gera bæjarás 884. Ég reynda satt ekki þann fund, langar bara aðeins að koma inn á hérna leið 1.7 þar sem úrlingalandsmót UMFI og Egilsstöðum, bara fagna því að að bæjarás á sér fært að styrkja þennan viðburð sem eru þetta greiðlega mikilvægur og skemmtilegur, og hvet allir til að mæta á hann. Það er alltaf gaman þegar eitthvað er svona í nærumhverfinu, og þetta er þetta bara ákveðinn svona pallur fyrir þetta unga íþróttafólk sem er hér á svæðinu og aðstæðar að til þess að fara og keppa, og bara virkilega gott að við getum styrt þetta frá bara framtak.
það er svo sem ekki margt þarna sem við vorum ósamála ekkert frekar en venjulega svo sem, en aðeins með fundargerð Bæjarráðs 885, það er eitt þarna sem er langaði að vekja athygli á. Þarna var fjarskiptaáætlun Austurlands tekin fyrir, það er úttekt á stöðu fjarskiptamála á svæðinu, svo sem ekkert að fara að reifa þetta sérstaklega, þetta var nú bara til kynningarinn hjá okkur í Bæjarráði, en þetta er áhugaverð lesning fyrir svæðið allt saman. Það er auðvitað ákveði svona ýmsi vankantar á þessum málum hér, en ýmsett sem hefur gerst, mjög jákvæðar hlutir og svona ákveði vinna sem er framundan þegar kemur að þessum málum hér, en gríðarlega jákvætt og bara hvet ykkur flestir að kynna ykkur þessi mál. Þessi skýrsla var þessa stundin inn í Austurbrú og SSA og svona framhald af þeirri vinnu sem hefur verið í gangi þar. Það var svona ekki margt sem við vorum að ræða þarna. Það má kannski vekja athygli á málþingjum snjóflóð sem verður á Ísafirði þarna 5. og 7. maí fyrir áhugasama, en svo sem ekki meira frá mér í byrjun. Takk. Þakka fyrir Stefán, vilja fleiri kveða þessi hljóðs undir fundargerðum Bæjarráðs. Svo virðist ekki vera, ég ber þetta samþykktar. Það eru samþykktar með 9 atkvæðum. Þá var næst fundargerði skipulags- og framkvæmdanefndar númer 26 og 7. Þuríður Lillý Sigurðardóttir beðið um orðið, gerðu svo vel Þuríður. Forseti, bæjarstjóri og fulltrúar hér í sal. Mér langar að koma inn undir nokkur mál frá síðustu 2 fundum skipulags- og framkvæmdanefndar. Það er fyrst fundur skipulags- og framkvæmdanefndar númer 26. Þar er það mál 3.1. En að þessum fundi samþykktu við tilboð launafls í endurbætur á austurhlið elstu byggingar grunnskóla Reyðarfjarðar. Það voru 4 fyrirtæki sem buðu í verkið og var samþykkt að taka tilboð launafls sem var lægst bjóðandi. Það er mjög gleðilegt að þetta sé komið á þennan stað og mikilvægt að fari verði í viðhald á húsinu sem snýst að klæðningu og gluggum og hafist verið handa við það núna á þessu ári. Svo er það mál 3.5, 3.6, 3.7 og 3.9 en skipulags- og framkvæmdanefnd tók fyrir og samþykkti umsóknir framkvæmdaleyfi við lagningu ljósleiðara í Norðfirði, Breiðdalsvík, Stöðvarfirði og Fáskrúðsfirði. Það er orðið mjög tímabært að bæta tengingar hér í Fjarðabyggð og því mikið fagnaðarefni að þetta sé komið á dagskrá og framkvæmdir við lagningu ljósleiðara í áðurnefnda byggðakjarna munu hefjast núna í apríl og stefnt er að því að þeim ljúki þegar líður á sumarið. Svo var það eitt mál hérna undir fundi skipulags- og framkvæmdanefndar númer 27. Sérstaklega gleðilegt þegar við tókum fyrir umsókn byggingarleyfi fyrir nýtt hesthús á Kirkjubólseyri 12 Norðfirði. Það er mjög gaman að sjá að það er hugur í Nestak eins og hefur svo sem verið núna langt skeið og sem bara mjög gott. Þannig er reiðhöllin okkar í Fjarðabyggð og blómleg hestamennska, þannig að það er gríðarlega gaman að sjá þannig að fara að rísa hesthús og vona ég að það gangi vel hjá þeim. Fleira var ekki, takk. Takk fyrir Þuríður, vilja fleiri kveða þessi hljóðs undir fundargerðum skipulags- og framkvæmdanefndar. Svo virðist ekki verið, ég ber þetta til samþykktar þessi þess að enginn við skeiðmerki. Þá er næst fundargerð fjölskyldunefndar númer 26 og 7. Orðið er laust þar vill einhver þessi hljóðs. Svo verðist ekki verið, ég ber þetta til samþykktar. Það eru sagði þetta með 9 atkvæðum. Þá er það næst stjórn menningarstofu. Fundargerð númer 14. Ég ætla að fá að taka til máls aðeins. Stjórn menningarstofu var á þessum fundi sínum að úthluta styrkjum til menningamála. Og eins og oft áður þá hefðum við geta úthluta meiru og við erum svo sem að jágætis skoðun og yfirferð núna á því hvernig við komum svona, getum styrt enn frekar menningarstarf í sveitafélaginu og er þá að horfa til næsta árs ekki síst í þeim efnum. En enga síður voru styrkumsóknar góðar, það er þetta ýmsir viðburðir sem er eftir að bara svona glæða menningarlífið heilmiklum lit á þessu ári og fjölbreytt og dreifist samfélagið og við erum þetta gríðarlega ánægð með það og þann kraft sem þar og þannig að það var svona kannski svona megin inntak þessa
þessa fundar sem við sérstaklega vekja athygli á og leið náttúrulega hvetja bæjarfulltrúa eins og þið geta að sækja þá viðburði sem og aðra viðburði sem menningarstofa Fjarðabyggðar stendur fyrir. En svona stór verkefni hjá okkur núna líka snúa að safnamálum á þessu ári, geymslumálum safna og fleira. Það þetta býða okkur gríðarlega stór verkefni sem við erum að vinna og undirbúa núna innan menningarstofu. Ásamt í náttúrulega bara því umhaldi sem við erum með í uppákomum og fleira. Þannig að þetta var nú svona það sem ég vildi vekja athygli bæjarfulltrúa á í þessari fundargerð. Orðið laust stjórn menningarstofu. Enginn hvað þessi ljós, ég bernum til samþykktar. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá það fundargerð ungmennaráðs nr. 17 og 18. Orðið laust þær, vil hvað þessi ljós. Hjördís Helga Senna Þórsdóttir gerði svo vel. Forseti bæjarstjórnar, bæjarstjóri og aðri bæjarfulltrúar. Mér langaði bara aðeins að koma og ég svo virkilega ánægð með vinnu ungmennaráðs og bara mér stu standa sér svo vel, flott minnisblöð sem þau hafa verið að setja og voru einmitt tekið fyrir fjölskylduráði og síðan þá langar mér aðeins að tala þeir hafa verið að taka fyrir eins og seinkun á byrjun skóladeginum og símareglur í skólum Fjarðabyggðar sem bara, og skiljanlega, hafa þau athugasemdir við að ef við erum með ólíka reglur með við skóla í Fjarðabyggð, þá hefur það náttúrulega þegar þau tala saman, það mikill samgangur þarna á milli, þannig að auðvitað þurfum við að bæta okkur og reyna að samræma reglurnar þarna á milli. Einnig voru þeir búin að setja fyrir áhyggjur vegna stöðu kennara og nemenda í Fjarðabyggð sem að ég voru að tala í tengslum við skertan stuðning við nemendur og námsörðuleika sem gæti haft neikvæð áhrif sem ég var eiginlega búin að koma þess inn á þegar við vorum að taka breytingar á kennslutímamagni hér í Fjarðabyggð út af því að maður einhvern veginn kannski hafði ekki alveg þá sýn, þegar verið að breyta kennslutímamagninu, þá vorum við kannski vissum við ekki alveg, þótt að við vitum það að markmiði var auðvitað að hlúa áfram að þeir sem þurfa mest á stuðning að halda, þá fannst mér kannski ekki við fá að sjá hvernig þessi áhrif myndu hafa og af þessum breytingum. Og greinilega hafa þeir ungmennaráð lýst yfir áhyggjur að nemendur sé ekki alveg að fá þann stuðning sem þeir þyrftu á að halda. Þannig að ég vona og miðað við þetta þá ætlaði sviðsstjóri fjölskyldusviðs að taka fyrir og ræða við ungmennaráð þannig að þá fáum við kannski betri sýn á stöðunni. En ég ætlaði líka bara að hrósa. Mér finnst ungmennaráð og þessar fundagerðir sem hafa verið að koma frá þeim virkilega flottar og þau eru greinilega alveg að taka svona fullan þátt og mjög vakandi yfir því sem er að gerast í samfélaginu. Þannig að ég ætlaði bara að hrósa þeim fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir. Hjördís, það full ástæða að taka undir það. Þetta er búið að mjög svona öflugt starf í ungmennaráði og við eftir að taka hér sameiginlega fund með þeim og sem sem forseti mun fara að skoða undirbúinuna fljótlega. En Ragnar Sigurðsson hefur bæði morið, Ragnar. Já, ég tek undir með Hjördísi Helgu. Þetta er mikill sómi af því starfi sem að ungmennaráð hefur verið með auðvitað frá upphafi en maður sér að það er smá svona að aukinn kraftur í þeim núna held ég geti sagt og ég tek undir það með henni að þessi minnisblöð sem hafa verið að koma hérna inn hafa verið mjög málefnaleg og það er gaman að sjá að ungmennaráð er að tileinka sér mjög gagnrýna hugsun og þau eru að láta sér málin varða, hvort sem þau eru að kalla eftir aukinu umræðu eins og varðandi skólabreytingarnar sem að við höfum falið sviðsstjóra að fara yfir með þeim og alveg sjálfsagt mál og auðvitað bara gott og það er nú eitt af því sem við höfum ofta rætt hér á þessum vettvangi og ekki síst þegar við höfum verið að funda með ungmennaráði að við séum ötulli í því að senda mál inn til ungmennaráðs og ég átti fund með ungmennaráði fyrir skemmstu og þetta er mjög gefandi samtöl, það er gott fyrir okkur að fá þeirra sýn á samfélagið
og það er svolítið frískandi að sjá hvernig þau sjá fyrir sér mun meira sameinað sveitarfélag heldur en ég held að flestir íbúar gerir sér grein fyrir. Maður finnur þetta svo sterkt þegar maður er að ræða við ungmennin og maður sér það líka í mörgum minnisblöðum frá þeim að hvað þau eru að kalla eftir því að við séum að vinna þvert á byggðakjarna, hvort sem það er út frá íþróttafélögum, út frá félagsmiðstöðunum og við fórum þá leið sem að á einmitt uppruna sinn inn í ungmennaráði. Það er þegar að við fórum núna í sameiginlega opnun á félagsmiðstöðunum á föstudögum og það er einmitt svona dæmi um mál sem ungmennaráði hefur verið að kalla eftir og núna er komið til kastana og það sama á við eins og þetta eins og Hjördís kom inn á varðandi símareglur í skólunum. Þarna er svo skýrt dæmi það hvað þau eru að láta sér málin varða og hvað þau er að kalla eftir því að það sé samfella, að við séum eitt samfélag og að sömu reglur eiga að gilda varðandi reglur innan skólana, eitthvað sem að við sjálf höfum verið að fikra okkur í og þannig að það er mjög hressandi að fá þessi sjónarmið þar svona skýrt, þar sem að andi sameiningar sveitarfélagsins kemur svo skýrt fyrir og sú sýn þeirra, sú framtíðarsýn þeirra er mjög upplífgandi. Ragnar, vilja fleiri hversu ljóðsundi fundagerðum ungmennaráðs? Svo verðist ekki vera, ég ber þar eftir samþykjamerki, þær eru samþykja með 9 atkvæðum. Þá er næst fundagerð öldungaráðs nr. 15, vilja hversu ljóðsum hana? Svo verðist ekki vera, ég ber eftir samþykja sem hana samþykjamerki, það er samþykja með 9 atkvæðum. Þá erum komin liðin almenn mál. Það er fyrst aðalskipulag, breyting tjaldsvæði Eskifirði, reynda að teki hér aftur fyrir, fór upp til nefndar til aðeins frekari vinnslu, en þetta er semst vísa hér frá skipulags- og framkvæmdanefnd til afgreiðslu bæjarstjórnar tillögu að þessari skipulags- og matslýsingu sem nú liggur fyrir vegna breytinga á aðal- og deiliskipulagi í Dal og Eskifirði. Og eins og var í fyrir umfjöllun sem hér fór, eða var í nefnd, þá er breytingi felur í sig að það vera að færa reit sem var búið að skilgreina sem tjaldstæði neðan Dalbrautar, innst í dalnum fyrir innan íbúðabyggðina, að færa það ofan Dalbrautar utan við bæinn Eskifjörð, gamla sveitabíli Eskifjörð. Og þá stækkar leið náttúrulega svæði í dalnum fyrir íbúðabyggð, fyrir nýtt deiliskipulag sem þar verður unnið að íbúðabyggð inn fjörðin. Breytingarnar voru áður fyrir á fundi nefndarinnar 7. febrúar og vegna þessar breyttstæðstingar hér komið til fullnaðar afgreiðslu bæjarstjórnar og orðið laust þessar breytingar. Engin kveðs ljós, ég ætla að bera það til samþykkis þess, en það er samþykkjavinnsins að gefa merki. Það eru samþykkta með 9 atkvæðum. Þá er það næst reglur menningarstyrki 2018, eins og liðurinn heitir, en þetta fjallar reglur sem eru nú þegar menningarstyrki Fjarðabyggðar, en þannig hér er að koma inn uppfærðar reglur. Í þeim felst nú aðalega svona orðalagsbreytingar til aðlögunar svona bara nýri umgjörð. Stjórn menningarstofus er náttúrulega tekin við þessu hlutverki sem áður var í menningarnefnd og svona, þannig að menn voru að útfæra þarna þær breytingar og uppfæra reglunar. En eflaust má að með því sem við erum svo að skoða og samstarfi við aðra nefndir komið þá inn þá frekari breytingar og reglum síðar árinu, en þessar eru svona kannski meira til þess að færa til núverandi fyrirkomulags sem fellar aðalögum breytingar og nefndum. Orðið í lausnum þessar reglur, vill einhver þessi ljós. Svo verðist ekki verið að bera eftir samþykktar. Við erum samþykktar með 9 atkvæðum. Þá er hér jafnframt næsti liður 13, sem er reglur Fjarðabyggðar aðkomu félagsþjónustu að heimilisofbeldismálum í samstarfi við lögreglu. Þessi vísa hér frá bæjarráði til afgreiðslu bæjarstjórnar. Þetta eru drög að reglum aðkomu félagsþjónustu fólks að slíkum málum sem koma getað upp, heimilisofbeldismálum, og þá hvernig við komin í það samstarfi lögreglu sem náttúrulega fer með málin. Og er nánar útlistaði í minnisblaði með og reglum sem eru framlagðar. Vill einhver þessi ljós þessar reglur? Svo verðist ekki verið berið til samþykktar. Það eru samþykktar með 9 atkvæðum og þar með er dagskrá bæjarstjórnar fundar tæmd í dag. Næsti fundur
bæjarstjóri, það ekki ársreikningur fyrir umræða? Nei. Það er þar næsti fundur. Þar næsti fundur. Þannig að síðari fundur í mars verða með hefðbundum hæðum. Það er spenna eftir ársreikningi, það er eðlilegt. En þá er ekki fleiri hér í dag. Ég þakka bæjarfulltrúum fundarsittuna og málefnalegar umræður og segi fundi slítið.